Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Başta şunu belirtmek istiyorum. Öncelikle tıp ve doktorlardan yardım aldıktan sonra ek olarak böyle tarifleri uygulayın. Şimdi tarifime geçiyorum. Hastalıklara yakalandığınızda uygulayabileceğiniz ve öksürüğünüzü kesen bir tarifle geldim. Ben daha önce denemiştim. Çok faydasını gördüm. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Çünkü şu an ben de griple mücadele ediyorum. Hazır yapmışken videoya çekeyim. Sizlerle de paylaşayım istedim. Şimdi başlıyorum tarifime. Öncelikle 2 bardağı süt, laktozsuz olarak seçmemin sebebi şişkinlik önleyici olduğu için. Siz isterseniz normal laktozlu sütle de yapabilirsiniz. Bir sorun yok. 1 su bardağı süte 1 çay kaşığı meyan kökü ekliyoruz. Aktarlarda bulabileceğiniz bir bitkidir. Şu an yapılışını da izliyorsunuz zaten. İçine ben bir adet inciri küp şeklinde doğrayarak eklemeyi tercih ettim. Bütün olarak atanlar da var. Yalnız ben içindeki özütünün aromasını süte kaynarken geçmesini istiyorum. Bundan dolayı küp küp keserek ekliyoruz. Yani ekledim. Siz öyle eklersiniz. Dibine sarmaması için de sürekli karıştırmaya özen gösterelim. 5 dakika içinde kaynamaya başlıyor zaten. Ve köpürmeye başladı. Yoğun bir tarif oluyor. Laktozsuz süt hafif şekerli bir tadı var. Meyan kökü de şekerli bir tadı var. O yüzden ekstra şeker eklemenize bence hiç gerek yok. Ben süzgeçli bir çaydanlık tercih ettim. Hazırladığımız karışımı bu çaydanlığa ekliyorum. Buhar yaptı. Görüntü kesildi burada. Benim için kış günlerinin vazgeçilmez bir tarifi oldu. Ve hazır. Süzgeçten süzülen süt içindeki aroma ile birlikte bardağa aktarılmış oldu. Deneyen herkese şimdiden şifa olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sonunda rengi de böyle. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Çok güzel olmuş.